Allah neupeugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Bahwa sungguh Allah dan para malaikat Allah berselawat kepada Baginda Muhammad. Geumeuseulaweuet, Teungku. Kemudian takalon kiban makna seulawat Allah. Kiban makna seulawat para malaikat. Nyang dimaksud Allah berselawat di sinoe, Allah selalu mencurahkan, memberikan rahmat dan keridhaan-Nya, kecintaan-Nya kepada Baginda Muhammad, mulai donya sampai singoh uroe kiamat. Nyoe makna seulaweuet Allah keu Nabi. Nyan na meutuléh di dalam kitab Lubbal Usul. Na meutuléh di dalam kitab Ghayah Usul. Di dalam, Teungku, kalon. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian peue makna para malaikat berselawat kepada Muhammad? Para malaikat berselawat kepada Baginda Muhammad nyan makna jih istighfar. Para malaikat meminta ampunan. Ha? Geulakée amphon bak Allah Taala, beugeujok ampunan nyan kepada Muhammad. Kemudian tatanyong, apakah Rasulullah punya dosa? Tidak. Apakah Rasulullah punya kesalahan? Tidak. Rasulullah orangnya maksum. Man keupeue para malaikat gak lakée ampunan? Nyan, geuôi makna disinan di dalam kitab nyan. Ternyata kon ampunan yang sebenarnya. Tetapi para malaikat berselawat kepada Nabi hanyalah mentakzimkan Rasulullah. Geupeurayeuk Nabi, Teungku. Duek para malaikat geutem peurayeuk Nabi, tanyoe teuk han tatem. Nyan nyang jeuet keu peumasalahan jih. Malaikat geupeurayeuk Nabi mi. Tanyoe teuk han tatem. Nyoe PR bagi tanyoe. Pakon Teungku peugah meunan, man na ureuëng nyang han tem peurayeuk Nabi? Jai that. Jai that. Maka ureuëng-ureuëng nyang galom sadar, kembalilah ke alam sadar. Tapeurayeuk Nabi ureuëng syiek lôn. Tameuseulaweuet. Beuleu-leu tameuseulaweuet. Beuleu-leu tameukhanduri watée khusus buleuen Maulud. Mulai phon tamong buleuen Maulud sampai abéh beuseunang tanyoe, beubahgia tanyoe kai tamong dalam buleuen lahirnya Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian Allah neusambong lom. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Meubarô neuhôi lé Allah, "Wahai orang-orang yang beriman, wahai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, tameuseulaweuet lé gata. Sallu, tameuseulaweuet lé gata, wahai ureuëng-ureuëng meuiman, ateueh Nabi ureuëng syiek lôn." Nyoe na kayée, Teungku. Wahai ureuëng-ureuëng meuiman, maka intisari jih soe nyang tem meuseulaweuet ka rhoh dalam panggilan Allah, wahai orang-orang yang beriman. Ureuëng-ureuëng nyang meuingkar, ureuëng-ureuëng nyang peugah kon atra nyan, hai tem meuseulaweuet, hai tem meukhanduri. Nyang ingkar atra nyan hana rhoh dalam keulompok nyang neuhôi lé Allah. Nyoe hati-hati ureuëng syiek lôn. Bék ilée masa jinoe ureuëng syiek lôn le ureuëng-ureuëng kawöm Khawarij. Bék ilée bak masa nyoe keuneuk kiamat donya le that ureuëng kawöm munafék. Masa Rasulullah pun le. Apalagi saát jinoe keuneuk kiamat donya ureuëng syiek lôn. Ureuëng-ureuëng nyang han tem meuseulaweuet, iman mereka dipertanyakan. Ureuëng-ureuëng nyang hana seuakidah Ahlussunnah wal Jamaah, ibadahnya cukup banyak. Ha? Seumbahyang hantom pré. Duha hantom pré, tahajud hantom pré, Quran hantom pré. Teutapi meuseulaweuet beu-o. Tauhid nyan harus dipertanyakan. Keuyakinan ureuëng nyan harus dipertanyakan. Jangan dilihat dari zahirnya. Bék takalon dari luwa ureuëng syiek lôn. Itanyoe asai ka ta-eu rot luwa cukôp jimeuet ibadat, nyan hayeue bak tanyoe. Galom. Iman nyang perlu ditanya. Kiban taneuk kalon iman ureuëng nyan ureuëng syiek lôn? Tatanyong kiban muphom sifeuet 20. Nyoe aneuëk tanyoe peurunoe ureuëng syiek lôn. Nyoe aneuëk tanyoe generasi mandum. Nyoe neupeurunoe sifeuet 20. Neupeurunoe padub droe nabi nyang wajéb taturi. Neupeurunoe malaikat 10. Nyoe neupeuhafai. Nyoe wajéb oh. Meunyoe tauhid nyoe hana paih ureuëng syiek lôn, dum ék taibadah ureuëng syiek lôn geutulak. Geutulak. Meunyoe nabi hana ituri, sifeuet nyang wajéb bak nabi hana ituoh, dan nyang hanjeuet na bak nabi tan ituoh, ka teuntée ureuëng nyoe phon nyang lawan nabi ureuëng syiek lôn. Deungon cara hai bi seulaweuet, deungon cara hai tem peugét maulud, nyoe salah saboh ureuëng nyang lawan nabi. Nyoe hati-hati ureuëng syiek lôn. Nyoe le that ukeue neukalon ureuëng syiek lôn. Mudah-mudahan nyoe panyang umu tanyoe tateumé kalon mandum. Lôn lôn teumé kalon droeneuh. Teumé kalon mungken na nyang hana teumé kalon. Ukeue rayeuk that fitnah lam agama. Meunyoe aneuëk tanyoe han tatem peurunoe tauhid, ka meubalot-balot teungku. Ka habéh. Rugoe seumayang. Tauhid nyang pakriban salah saboh tauhid Ahlussunnah wal Jamaah ureuëng syiek lôn. Nyoe saboh lôn peugah, han mungken peugah mandum. Saboh mantong. Mukhalafatuhu lil hawadis. Beda Allah ngon makhluk. Watée geukheun beda Allah ngon makhluk, segala bidang. Jadi, bék peugah bidang nyoe beda, bidang jih hana beda. Ban bandum segala bidang, ban bandum di segala sisi, hanjeuet saban makhluk ngon Allah. Salah saboh nyang peusaban-saban ureuëng syiek lôn, nyoe hati-hati. Maka jih, neukalon iman geuhnyan kiban. Meunyoe mantong geupeugah Allah geuduek, Allah geuéh, nyoe tauhid sesat. Hanjeuet peusaban. Allah geuduek tapi han saban lagée duek tanyoe, kafé sesat nyan. Rot sagoe toh tapeusaban, rot sagoe duek. Geutanyoe na pat duek, na taduek, taduek ngon punggong, na pat duek, nyan rot peusaban duek. Nyoe aliran sesat. Meunyoe mantong na akidah nyan ureuëng syiek lôn, dum ék taibadah, geutulak, han teurimong. Hanjeuet saban Allah ngon makhluk. Lam sifeuet 20 jeulaih beda Allah ngon makhluk, ban bandum beda. Han pat saban. Hanjeuet peusa, na meurunoe sifeuet 20? Ha, beujeuet bah, nyan adalah benteng akidah tanyoe. Na muphom mi? Neujok beuet aneuëk miet nyang peurtama bak balée, nyang keudua abéh MIN, abéh SD, neujok bak dayah. Meuhan, hana lé ureuëng droeneuh singoh. Tanyoe ureuëng droeneuh peureulée tamong syeuruga, tamong droeneuh aneuëk lam neuraka. Gara-gara peue? Gara-gara akidah. Akidah beureudah. Hadirin yang dimuliakan Allah. Nyan salah saboh ureuëng siklon, ureuëng-ureuëng nyang meulawan. Oh, tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa, ilawan tanyoe. Nyan ureuëng nyan peutanda ureuëng nyang hana turi Nabi lom. Sia-sia geuibadah. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka oleh geutanyoe umat Islam, umat Muhammad, beutaturi Nabi dan beutateuoh dubna keulebihan Rasulullah. Neupeugah, nyoe sigohlom lôn peugah keulebihan Rasulullah ureuëng siklon, lôn peugah dari phon pat dasar sehingga jeuet keu lagée nyoe. Sampai lagée nyoe tapeurayeuk Nabi. Bunoe ka lheueh tadeungoe Allah neumeuseulaweuet, malaikat neumeuseulaweuet, umat Islam geuhôi geuyue meuseulaweuet. Dasar jih phon dalam syeuruga ureuëng siklon. Neupeugah lé Allah, "Wa qulna ya Adam." Kamoe kheun bak Adam, "Uskun anta wa zaujukal jannah." Teutap lé gata, taduek lé gata dalam syeuruga beusama peurumoh gata. Dek, soe peurumoh Nabi Adam? Siti? Siti Hawa. Soe suami Siti Hawa? Nabi Adam. Nyan nek tanyoe jameun adek dalam syeuruga. Geuyue teutap lé Allah dalam syeuruga. Geupeugah lé Allah, "Wa kula minha." Wahai Adam, wahai Hawa, tapajoh lé gata bandua minha daripada syeuruga, ragadan haitsu syi'tuma, ban nyang galak gata pajoh. Pajoh peue nyang hawa, jak ju ho nyang galak dalam syeuruga, hana batah. Pajoh peue nyang hawa, geupeuhaleue mandum lam syeuruga. Ié arak peuhaleue. Na geutham lé Allah, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Sipu nyang bék taputoe hai Adam dan Hawa, yaitu bak kayée. Bék taputoe bak kayée nyan. Bék ilée taneuk pajoh boh kayée ureuëng siklon, bak kayée han jeuet taputoe. Nyoe seujarah. Sampai Nabi Adam geupeutreun, sampai geumeudoa. Nyan. Pakon han geubi putoe? "Fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe gata putoe bak kayée nyan, maka gata rôh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang zalim. Tuwoe rupa jih Nabi Adam, hana teuingat lé putra nyang ka geupeugah lé Allah ureuëng siklon. Teunyata Iblis cit ka diwanti-wanti, Iblis ka jaga-jaga. Tugas Iblis, Nabi Adam beurot u bumoe, Iblis beudalam syeuruga. Nyan meunyoe na bak tanyoe ureuëng siklon, nyan geutanyoe ka lagée Iblis. Peue makna? Gob beusakét, tanyoe beuseunang, nyan tanyoe lagée Iblis. Tujuan Iblis, Adam beurot lam donya, Iblis beutinggai dalam syeuruga. Treb keudeh bak watée nyan ka meuploh ribée thon, geupeugah lé Allah bak Iblis. Ha? Dudoe geupeugah, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu." Geuhôi para malaikat lé Allah. Wahai para malaikat lôn, jak keunoe siat. Nyan nyoe bahasa tanyoe. Sujud lé gata hai para malaikat keu Adam. Sujud. Takalon dalam tafsir Jalalain ureuëng siklon, watée geukheun sujud, kon sujud bak tanoh. Kan sujud bak ta? Rupa jih sujud penghormatan. Kiban sujud penghormatan? Kiban, Dek? Kiban? Kena tanggok-anggok lagée iték watée bak jalan. Ya? Asai ka meurumpok ngon ka linggok meunoe. Nyan kheun sujud penghormatan. Geuyue sujud lé Allah bak para malaikat keu Nabi Adam, "Wahai para malaikat, sujud lé gata." Rupa jih nyang geuyue nyang maksud lé Allah sujud, nyan sujud meunoe ureuëng syiek lôn. Ha. Kon sujud bak tanoh, sujud meunoe. Biasa bak jalan tapeugah tanyoe. Asai ka meurumpok ngon tit, nya ulée. Tit, nya ulée. Salah-salah cit bak kaca spion keudeh ulée. Ha? Mupok kaca spion deh. Ha, jadi meunan lah ulée. Ha. Nyan meunan geuyue bak malaikat. Ha? Ubena para malaikat sujud. Sujud mandum. Illa iblis. Kecuali iblis. Rupa jih Iblih nyan jameun ureuëng syiek lôn. Lam saboh peundapat ulama, Iblih nyan roh dalam golongan para malaikat. Iseumeubeuet malaikat. Lam saboh riwayat, 80 ribée thon, bék na salah lôn. Bék na salah, meunyoe salah neukalon lam kitab tu. Meuploh ribée thon iseumeubeuet para malaikat. Carông Iblih ureuëng syiek lôn. Iseumeubeuet para malaikat. Hai tem sujud keu Adam. Ubena para malaikat bandum sujud, tok jih han tem sujud. Pakon? Aba wastakbara. Han kutem sujud lôn. Sombong Iblih, wastakbara. Kana sombong han tem sujud. Maka Iblih nyan wa kana minal kafirin, roh dalam ureuëng-ureuëng kafé, roh dalam golongan peureté-peureté kafé. Inan keuh geukutok lé Allah, kah kafé bak watée nyan. Beungéh. Iblih nyoe beungéh ureuëng syiek lôn. Beungéh Iblih. Inan keuh teujadi peunggodaan. Igoda Nabi Adam. Sigohlom Nabi Adam, sigohlom para malaikat dan Iblih nyan geuyue sujud keu Adam, awai kon ka teubisik dalam jiwa Iblih untuk jipeurot Adam keunoe u donya. Apalagi ka kutok. Iblih sombong. Nyang peurtama, iteubiet sombong Iblih kareuna malem. Meunyoe bak langét phon Iblih geuboh nan abét, ahli ibadah, hantom pre seumayang, hantom pre meuzikir, hantom pre baca Quran. Nyoe nyang hék tanyoe, Teungku. Meunyoe na bak tanyoe sifeuet nyan, rugoe taibadah. Ngon gara-gara taibadah sombong, ngon gara-gara taseumeubeuet iteumah sombong, nyoe rugoe. Nyoe karab saban tanyoe ngon Iblih. Iblih han tem tundok keu Adam, kareuna ipike droe além, ureuëng malem, ureuëng nyang taat, ipike droe taat, sehingga sombong, han cocok lôn sujud keu jih. Alien murit jih para malaikat. Ubena para malaikat ban bandum murit Iblih. Cuma nyang hayeue lom, nyang hayeue tanyoe. Tanyoe murit teuh boh-boh cruk. Murit tanyoe boh-boh cruk aneuk murit teuh. Sombong leubeh bak Iblih. Keuna lagée nyan? Na nyan. Geuseumeubeuet hanya meu'ah cakap, tameulakée bék na bak tanyoe. Seumeubeuet aleh ba keudroe kan? Seumeubeuet kitab-kitab, kitab biasa seumeubeuet. Tapi sombong melebihi sombong Iblih. Meuteuoh droe sang-sang malaikat seumeubeuet, sombong that. Nyoe bék. Bék sombong ngon gara-gara ileumé. Bék sombong ngon gara-gara taibadat. Bék sombong ngon gara-gara harta. Hah? Tapi na lom nyang leubeh sombong ureuëng syiek lôn. Ureuëng bangai sombong leubeh sombong daripada ureuëng nyang na iéleumé. Nyoe leubeh brat lom. Nyoe ureuëng nyan hana geuthèe droe bangai. Maka biasa iduek sombong bak lhèe droe manusia. Nyang peurtama iduek sombong bak ureuëng kaya. Na péng ulèe-ulèe ureuëng lakèe koh. Nyang keudua iduek sombong bak ureuëng ahli ibadat. Tiga ibadat, ureuëng laén sang-sang hana ibadat. Cit tok gobnyan nyang na ibadat. Sombong. Nyan lam tasawuf ureuëng siklot geutot ureuëng nyan ngon gara-gara ibadat angkuh. Seumbahyang ria peuleumah bak gob, lôn nyang na seumayang laén tan. Nyan ngon seumayang geutot. Ha patéh geutan singoh geutot keudroe. Ayo ka patéh droe, ha patéh geutan. Bak jih meunan lah. Nyang keulhèe sombong ngon iéleumé nyan. Asai na iéleumé bacut cika sombong nyoe. Rata ureuëng tapeugah meudawa, rata ureuëng pok tanyoe. Alian ubena ureuëng malém hana malém bak tanyoe. Sang-sang tanyoe nyang malém, sombong ngon iéleumé, nyan ngon iéleumé geutot singoh di uroe akhirat. I donya nyoe lheueh tanyoe nunggu, i donya singoh uroe akhirat taeu. Beukah punggong geupoh. Ha? Teupluek muka geupoh lé malaikat singoh ngon gara-gara iéleumé nunggu, sombong ngon iéleumé. Kiban cit tujuan mita iéleumé, tujuan ibadah adalah untuk tanyoe beugeuteurimong ibadah tanyoe dan beugeuteurimong droe tanyoe lé Allah Taala. Deungon cara, deungon catatan jih, tawadhu. Bék sombong, beuna tawadhu tanyoe. Bék ngon gara-gara ibadah sombong alaihissalam. Hadirin yang dimuliakan Allah. Pupoh kah? Mi kiban mantong ék neudeungoe mi. Gau nyoe ék lé datuk yue deh. Bék. Nah. Neusaba lé sa mi beu bék lé nuwoe. Insya Allah poh 11 ka tatôb. Kadang sikureueng kadang. Lôn kalon bunoe inoe peunoh mandum mo. Nyoe peunoh lé ho ka geujak. Peue keunoe blah noe meunan ho. Empat-empat peunoh mandum lôn kalon. Hadirin yang dimuliakan Allah, meunan cit lagée gampông tanyoe. Nyoe ka gét that tanyoe. Ukeue beugét lom. Ha? Lôn deungoe di kuta le that balée. Bandum duson karab rata rumoh na balée mandum. Leubeh gét. Kiban cara gampông tanyoe beujeuet lah keu teuladan. Tiep ikeue rumoh na balée, ikeue rumoh na balée, ikeue rumoh na balée. Insya Allah malém mandum aneuk tanyoe. Nyoe ka gét, ka gét tanyoe. Ha? Ka gét. Kiban cara tapeugét lom ukeue. Oh, na balée inoe 10 boh, adapun na balée meulapan boh. Bék kureueng peugét. Paleng, ha, dak hana le that meunam boh balée, limong boh balée, beuna acara lagée nyoe. Meriah. Peugét acara. Nyan ukeue mi dan ayah aneuk tanyoe bak balée adak jeuet. Tayue seumeubeuet kitab Arab. Mulai umu glah 4 min, glah 5 min, glah 6 min, nyan tayue seumeubeuet kitab Awamé. Tayue seumeubeuet kitab Jarumiyah. Ha? Tayue paphai bacut-bacut geulantoe tapaphai Al-Quran. Uma teungku gawat that goe. Lagée Al-Quran yue paphai raneuk kitab. Deungoe lé babeh. Ileumé wajéb mita. Ileumé agama yang menyangkut dengan tauhid, menyangkut masalah sembahyang, menyangkut masalah puasa, wajéb in. Wajéb in. Per orang wajéb. Al-Quran nyan sunnah pai. Ha, ka jipeurunoe kitab. Nyoe bubena ka jipeurunoe kitab. Trok u dayah enteuk hana bangai lé. Trok u dayah watée geukheun lé Teungku Awamé, jih ka na lam ulée. Uma Teungku brat that Awamé nyan rusak ulée han, ha rusak. Di rumoh kulang matematik yue phai. Rumoh kulang fisika yue phai. Masa Awamé hana jeuet dayok? Ha? Ha. Dek, ukeue beujeuet awak. adék-adék, ho ka adék kah, ka teungeut peue? Beujeuet awamil. Hah? Nyoe aneuk agam karu goe? Ah, bèk karu lah. Hah? Ha, beujeuet awamil mi. Meunyoe sayang keu aneuk, jok bak beuet, phon bak balèe, keumudian bak dayah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, keumbali bak sot. Keutika Iblih nyoe ka neukutok lé Allah, keumudian beungèh Iblih. Ilakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi tempo keu lôn sampoe uroe kiamat untuk lôn ganggu umat manusia." Geubi lé Allah, silakan. Inan kheueh sigoe neupeutreun lé Allah Taala. Iblih neupeutreun, Nabi Adam neupeutreun. Iblih neupeutreun u donya, ipeugöt keurajeuen di laôt. Maka ureueng chik lôn, jén paleng rayeuk jén laôt, kon jén gunong. Nyoe jimat lé jén laôt mubuat wat. Raja jén Iblih, istana jih di laôt. Maka jih singgasana Iblih di laôt. Geupeutreun u donya, keudeh u laôt geuseumpom lé Allah. Keudeh peugöt kah. Ha, ni kalon. Keumudian neupeutreun lé Allah Nabi Adam keunoe bumoe. Nabi Adam neupeutreun lam saboh riwayat di nanggroe India. Hawa neupeutreun lam saboh riwayat di Jeddah. Keumudian Nabi Adam ureueng chik lôn neujak, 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 neujak meurumpok ngon Siti Hawa. Nyan saboh ceurita nyang ureueng nyoe woe-woe di India. Di India mantong na bak kayèe, nyang bak kayèe nyan neupeutreun lé Nabi Adam jameun. Ha? Karena Nabi Adam óh lheueh watèe nyan geupajoh boh hintah, meunyoe dalam tafsir boh hintah, meunyoe kheun tanyoe boh khuldi, nyan kon gu. Nyan boh khuldi nyan atra iboh na lé Iblih. Boh hintah atra geupeugah lé para ulama, atra geupeugah lé Allah, geutafsirkan teuk hintah nyoe le macam. Na geupeugah boh tin, na nyang peugah boh hintah, na nyang peugah boh kurma. Jadi igoda, watèe igoda Nabi Adam lé Iblih, ipeugah, "Adam, na peureulèe beutrép dalam syeuruga? Na peureulèe seulama-lama jih beudalam syeuruga, bèk teubiet-teubiet keudeh u donya daripada syeuruga?" Peureulèe that. Meunyoe meunan Nabi Adam, peutoe bak kayèe nyan, pajoh boh kayèe nyan. Geutafsirkan dalam tafsir Jalalain, boh hintah. Rasulullah, Nabi Adam meugalak deuh. Galak gobnyan. Beukeukal lam syeuruga, geupajoh. Keutika geupajoh lé Nabi Adam, lam saboh riwayat meukumat bak rukueng. Hana abéh geupajoh. Geupajoh lé Siti Hawa, abéh geutaleueng. Geubilah saboh hukuman keu ureueng inong, jinoe nyang taalami adalah sabe-sabe na meurumpok halangan. Nyan wab nèk tanyoe Siti Hawa lah geutanyoe na halangan. Nyang hana halangan nyang beureumasalah gobnyan. Ha? Ureueng inong nyang hana halangan beureumasalah, peuriksa dokto laju. Meunan cit ureueng inong nyang sabe-sabe meudarah juga beurhalangan. Ha, beurhalangan, beureumasalah. Sabe-sabe beurhalangan, beureumasalah. Nyan ka lé halangan. Peunghalang. Peunghalang untuk jadi sehat, nyan ka sakét gobnyan. Nyan tuha memang sakét. Halangan nyoe jih na 7 uroe, padum uroe? Ilôn hana, na 7 uroe. Tujoh na padum uroe jih? Na 3 uroe, wak. Ha, ilôn untông bak ureueng inong, tanyoe hana halangan, ya. Hana halangan. Andai kata na halangan bak ureueng agam, ka kiamat donya, nyan jadeh singoh sang kiamat donya. Ha, jadeh singoh. Karena uroe kiamat ka uroe Jumat, kan? Ha, singoh uroe Jumat ka paloe nyan, mungken singoh kiamat ka habéh nyan. Tabah hana meurumpok. Ha, kiamat uroe Jumat. Uroe Jumat. Ha, na kira? Ka. Pilih dipeugah uroe kiamat. Nyoe dipeugah keunoe lé. Dipeugah uroe kiamat, ya ureuëng tu. Ya ureuëng tu ka hana meuho lé, ka geutanyoe ibadat lé, ka na kabeh, ka na brat that ayah geutanyoe ibadat. Padahai meutamah ayah, meutamah ibadat lé. Tamah ibadat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ketika Nabi Adam lheueh geupajoh, kabeh geupajoh, geutegur lé Allah, "Adam." "Ya, ya Allah, nyang pat lôn, ya Allah, ya Rabbi." "Ilôn ka lôn peuingat gata, Adam. Meuploh ribée thon nyang ka u likot, gata ka lôn peuingat. Meuploh ribée thon lôn ka lôn peuingat bak gata Adam hai Hawa, bék ilée gata pajoh boh nyan, meutapeutoe boh nyan. Meutajak bék bak nyan, pakon jinoe ka tajak keunan, ka tapajoh boh nyan. Gata ka talanggar atoran lôn, Adam. Ka talanggar atoran lôn peugét, jinoe treun u bumoe." Inan kheueh Nabi Adam teusut bajée. Hawa teusut bajée ureuëng syiek lôn deungon keuadaan teulanjang. Geutôb ngon ôn kayée lam syeuruga. Geutôb ngon ôn kayée dalam syeuruga, geupeutreun lah keunoe bumoe ngon ôn kayée nyan. Inoe kheueh di India na beukas bak kayée nyan ureuëng syiek lôn, na bée bak kayée nyan, bée syeuruga. Ya, hadirin yang dimuliakan Allah. Ho ka trok mi tanyoe? Ho ka trok adek? India dan Jeddah. Dek, padub droe Nabi? Nyoe lôn tanyong ilée, padub droe Nabi? Jumlah Nabi padub droe? Buka. Jumlah Nabi padub droe? Nyoe mandum 25. Kiban mi, padub mi? 124 ribée, dek. Jumlah Nabi 124, jumlah Rasul padub? 40 droe. Jumlah Rasul? 300? 313. Adek padub? 313. 300? Ban dua beutôi. Na nyang peugah ulama peugah 313, na nyang peugah 315. Hana peue. Dua-dua neuk tahu teuka. 11, 12. Ni kan? Jadi jumlah Nabi mi 124 ribée. Jumlah Rasul 315 droe. Nyang wajéb geutanyoe neubi, nyang wajéb geutanyoe turi padub? 25 droe. Ulul azmi padub droe? 100 droe. Ulul azmi padub droe, dek? Limong droe. Soe-soe? Muhammad salom. Ibrahim salom. Adam, kan ada tak banyak? Eh? Amban. Ka. Nyan antara Nabi ulul azmi limong droe nyan ureuëng syiek lôn, adek-adek lôn, na dua droe Nabi nyang neucok sebagai ureuëng nyang neugaséh that lé Allah. Ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah. Ureuëng nyang paleng geujok cobaan lé Allah. Nyang peurtama Khalilullah, seupôt pangkat iduek nyan. Bak soe iduek, dek? Khalilullah bak soe iduek, dek? Bak Nabi Ibrahim. Habibullah bak soe iduek, dek? Nabi Muhammad. Nyang balek-balek pasang, ha? Habibullah iduek bak Muhammad, Khalilullah iduek bak Ibrahim. Di antara dua droe ureuëng nyan cit neupiléh lom sebagai Sayyidul Khalq, Sayyidul Anbiya, wa Sayyidul Mursalin, Nabi geutanyoe Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Maka nyoe ka lôn ceurita bacut mi. Mulai Nabi Adam geutreun di Jeddah, gak seutôt Hawa keudeh u Padang Arafah, disinan keuh meureumpok dua geuh. Ha? Geumeudoa bak Allah, nyoe ka trok bak keuleubehan rasul. Ha. Nyoe ka trok lôn peugah bacut bak keuleubehan rasul, dubna leubeh Nabi tanyoe. Sangat berbangga tanyoe ureuëng syiek lôn menjadi umat Muhammad. Tanyoe tameuiman keupada Muhammad. Tanyoe roh dalam umat Nabi nyang geupeuleubeh di antara nabi-nabi nyang leubeh, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian paih meureumpok Adam ngon Hawa di Arafah, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Neupeuamphon keusalahan lôn, ya Allah, bihaqqi Muhammad." Deungon keubeunaran Muhammad. Deungon keuleubehan Muhammad, deungon beureukat Nabi Muhammad, geumeudoa Nabi Adam. Geumeudoa Siti Hawa ureuëng syiek lôn. Keumudian Allah neutanyong bak Adam, "Adam, Hawa, pakon keutika gata meudoa tajak seubot nama Muhammad? Dalam doa gata taseubot nama Muhammad. Ha? Neupeuamphon desya lôn deungon beureukat Muhammad. Pakon gata kheun nan Muhammad nyan? Walam akhluq, seudangkan Nabi Muhammad nyan, seudangkan Muhammad nyan galom lôn ciptakan. Pakon ka gata awai teupeue, wahai Adam? Kaifa arafta? Pajan ka kateupeue nan Muhammad nyan, seudangkan Muhammad galom kupeugét?" Geuseuôt lé Nabi Adam bak watée nyan ureuëng syiek lôn, "Ya Allah, ya Rabbi, keutika lôn angkat ulée dalam sujud lôn, keutika lôn peubeudôh ulée lôn daripada sujud, ya Allah, lôn kalon ra'aitu fi qawamil arsy, lôn kalon bak taméh-taméh arasy." Nyoe haba meuseu meunyoe taméh lagée nyoe. Geukalon lé Nabi Adam bak taméh-taméh arasy mi, na lam saboh peundapat kon arasy, bak taméh-taméh syeuruga. Geukalon lé Nabi Adam meutuléh maktuban, meutuléh, "La ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah." Nyan ban keuleubehan Nabi tanyoe ureuëng syiek lôn. Tapi mantong cit ureuëng han jitem ipeusaboh droe sajan umat Nabi Muhammad, jitem peupisah droe daripada umat Nabi Muhammad, itamong blah umat nyang laén. Le jinoe. Ngon gara-gara péng, ngon gara-gara ekonomi, geutamong agama nyang laén, geumeuiman bak nabi-nabi nyang laén, geumeuiman bak kitab nabi nyang laén, seudangkan kitab nyan ka geupeuhapos. Jinoe wajéb meuiman keupada Al-Qur'an, tapi gobnyan geuplueng daripada Al-Qur'an, geumeuiman keudeh bak kitab Injil dan kitab-kitab nyang laén. Nyoe sangat disayangkan ureuëng syiek lôn. Keuleubehan Nabi Muhammad ureuëng syiek lôn, jangankan tanyoe ureuëng syiek lôn. Nabi-nabi nyang laén, teumasok Nabi Musa, geulakée beurôh dalam umat Nabi Muhammad nyan ban leubeh. Geupeugah lé Allah, "Musa, i gata han jeuet lé keu umat Nabi Muhammad, kareuna gata nyoe sudah lôn takdirkan gata meunjadi nabi." Nyan nabi. Nabi geulakée beujeuet keu umat Nabi. Tapi han jeuet lé, pakon? Karena ka jeuet keu Nabi. Tanyoe nyang ka jeuet keu umat Nabi, na cit syedara-syedara tanyoe nyang peuluwang dari umat Nabi. Nyoe mungken iman gobnyan kureueng, na efek-efek samping. Maka, keumbali bak that bunoe ureuëng syiek lôn, aneuëk tanyoe tatanom akidah, bék sampé sayang teuh keu aneuëk tanyoe, bék sampé hék tabi bu, hék tapeusikula, óh ka rayeuk jiplueng daripada umat Nabi Muhammad. Nyoe sangat geutanyoe seusali ureuëng syiek lôn. Darah tanyoe, ha? Ié tanyoe ka kreueh ka jeuet keu ureuëng seuhingga jikheun keu aneuëk, nyan tanyoe ureuëng syiek lôn. Tanyoe nomor dua. Na aneuëk teuh lom, tanyoe nomor lhée. Na aneuëk lom, tanyoe nomor peuet, nyan tanyoe cit. Cuma beda badan sagai. Nyan meunyoe tanyoe mantong tamong syeuruga, tanyoe nyang nomor dua nyoe, nomor lhée nyoe hana roh, nyoe rugoe ureuëng syiek lôn. Tanyoe nyoe beurôh syeuruga, aneuëk tanyoe beurôh lam syeuruga. Deungon cara peuseulamat akidah, bék sampé menyeleweng akidah aneuëk tanyoe. Hana laén deungon cara ilmu tauhid. Keumbali lom bak sot tanyoe, yaitu bak ujong dakwah tanyoe, masalah keulebihan Rasulullah. Keutika Nabi Adam geulakée doá, geulakée doá bak Allah beuneupeuamphon keusalahan gobnyan, seuhingga Allah neupeuamphon deungon beureukat bihaqqi Muhammadin, deungon beureukat nama Muhammad, deungon geuseubut nama-nama Muhammad. Maka olehnya, dub Nabi Adam geuteurimong doá ngon gara-gara geupeulesetkan nama Nabi Muhammad, tanyoe pun lagée nyan. Keutika tameudoá, "Ya Allah, ya Rabbi, neutulông peuseulamat lôn donya akhirat." Keucot bék tuwoe neukheun mi, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Takheun tabaca doá, taba phon, tabuka phon ngon bismillah dan hamdalah, dan tatôb jih deungon seulaweuet. Biasa bak doá amin, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin." Geutôb ngon seulaweuet. Pakon? Pat beureukat phon. Pat geutawasul phon. Nyan keuhinan phon teujadi tawasul. Nabi Adam beutawasul deungon Nabi Muhammad. Tanyoe beuna cit tawasul. Makna tawasul ureuëng syiek lôn, tapeusadeue. Tapeulengketkan, "Ya Allah, deungon beureukat teungku jéh, deungon beureukat iéleumé teungku jéh, deungon beureukat keuleubihan teungku jéh," jeuet hana mupeue. Lagée tanyoe jak bak kuburan para aulia cit, para ulama-ulama saleh. Tanyoe meudoá, "Ya Allah, deungon beureukat teungku nyoe, deungon beureukat teungku jéh, deungon beureukat doá teungku jéh, deungon beureukat malém teungku jéh." Bék tajak bak kuburan. "Ya Allah, neubi keu lôn raseuki, wahai kubu." Nyan hanjeuet. Nyan syirék tanyoe. Nampak mi bék salah-salah pakai tanyoe. Tajak bak kuburan, tanyoe meudoá bak kubu, nyan syirék. Cara meudoá kiban? "Assalamualaikum." Nyoe doá salah lôn peugah mi. Nyoe bék peugah nyan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya ahlal kubur." Ka taduek bak kubu, tameulakée bak kubu. Kubu, ureuëng nyang na lam kubu neubeudôh. Ureuëng lam kubu neubeudôh bagaih bacut, lôn hana péng, neubi mudah raseuki, nyan hanjeuet. Na neujak meunan meudoá, hanjeuet. Nyan nyoe, nyan bék dawa beutôi nyan. Kenapa neujeuet lom nyang ka sikah idéh, ka hana meuteumpat pih. Kiban cit nyang beutôi? Ajak bak ulama-ulama saleh, yoh mantong udeb ataupun ka hana lé, tapeugah, "Ya Allah, lôn jak bak kuburan ureuëng saleh deungon beureukat doá ureuëng saleh, ya Allah." Tameulakée bak Allah, "Ya Allah, deungon beureukat doá ureuëng saleh nyoe, ya Allah, jameun rhoh masa udeb gobnyan lôn deungoe keuramat gobnyan. Peue nyang lakée lé gob mandum troh, ya Allah. Peue nyang geumeulakée lé gobnyan mandum troh deungon beureukat doá gobnyan, ya Allah. Neubi, ya Allah, lôn beumalem lôn. Aneuëk cucoe lôn nyoe beumalem, ya Allah. Nyan peue? Nyang bék salah-salah meudoá. Jinoe ureuëng ka geuseumah kubu, nyang pih ka masalah, nyang beutôi, nyang syirik, nyan han jeuet. Kemudian, Nabi Adam sendiri geutawasul bak Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom na ureuëng syiek. Geupeugah lé Allah, "Wa lam akhluq." Sedangkan Muhammad nyoe gohlom lôn ciptakan, gohlom lôn peujeuet, peue pasai gata Adam tameudoá bak Muhammad? Geujaweueb, "Karena nama Muhammad na meutuléh dalam syeuruga. Nama Muhammad na meutuléh bak taméh-taméh arasy." Nyoe teujadi peurtama sikali jeuet tawasul. Dek, soe tuha Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Adek, ya agam, soe tuha Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Mandum peugah Nabi Adam ko. Kiban, peue salah lôn, Bu? Nyang adek jaweueb beutôi mi, beuh. Seucara tuboh lahé nyoe, ci adek cutiet droe sigoe. Adek cutiet. Sakét. Seucara tuboh nyan, dek, beutôi tuha Nabi Adam ngon Nabi Muhammad. Ha? Tapi seucara nur, seucara roh, tuha Nabi Muhammad. Maka jih Nabi Muhammad nyoe gobnyan nyang awai, gobnyan tulot. Nabi Adam, gobnyan nyang awai. Nabi Muhammad, gobnyan nyang awai, gobnyan tulot. Gobnyan nyang phon, nyang terakhir. Gobnyan nyang phon geucipta dan gobnyan nyang terakhir geupeutreun, geubangkét lam donya. Nabi nyang terakhir. Maka, meunyoe tuboh jasad beutôi tuha Nabi Adam. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyan salah saboh ureuëng syiek lôn keuleubihan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na padub boh teuk nyang lôn sampaikan ureuëng syiek lôn, keuleubihan Nabi Muhammad. Salah saboh jih di alam mahsyar, lam donya juga na, di alam mahsyar singoh na, sampai dalam syeuruga. Salah saboh keuleubihan nyang neujok bak Nabi Muhammad singoh uroe kiamat, kunci syeuruga na bak Baginda Muhammad adoe lôn. Iman hayati singoh. Ie teungoh nyang geujok lé Nabi, na khusus kulam Nabi singoh. Ha? Keutika umat nyoe ka abéh grah, keutika umat nyoe ka abéh deuk, di padang mahsyar na nyang grah, na nyang deuk, nyang jak beumacam model jak, na nyang jak ngon ulée, na nyang jak ngon punggong. Na nyang jak ngon geulinyueng, na nyang jak ngon pruet. Teungku, kiban tajak ngon geulinyueng, singoh geupeujak. Teungku, na nyang jak ngon punggong, han jeuet tajak ngon punggong, sidroe keuhong paté, han ka paté kalon sidroe keudroe singoh uroe kiamat. Geupeujak lé Allah ngon punggong tajak. Geupeujak ngon ulée, geupeujak ngon pruet. Nyan singoh ureuëng-ureuëng nyang hana amai. Ureuëng pajoh hareuta gob. Ureuëng pajoh hareuta fakir miskin. Ureuëng cok-cok ata gob. Geupeuraya pruet. Jak ngon pruet singoh. Pajoh hareuta aneuëk yatim piatu. Geupeuraya pruet singoh uroe kiamat. Nah, ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang, ureuëng-ureuëng nyang niet amai, na amai tapi niet, karak-karak han sép, ka grah gobnyan, geumeureumpok ngon Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, lôn ka grah, lôn ka deuk, pakiban cara lôn bék deuk seulama-lamanya? Beutrok lôn jak, beutrok lôn jak bak tutoe siratal mustaqim beuleupah dalam syeuruga." Meunyoe geutanyoe na tameuseulaweuet ureuëng syiek lôn, meunyoe geutanyoe na tameuseulaweuet dalam donya adék lôn, Nabi geuturi tanyoe. Ilôn kok beu-o lôn meuseulaweuet Teungku, nyang na cit seulama udeb sigoe, ka jeuet cit, nyang bék hana meusigoe pih. Sibeurangkasoe nyang tem meuseulaweuet sigoe keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Di geutanyoe bunoe na meuseulaweuet lé adék tanyoe padub goe, na 10 goe ka meuseulaweuet, tasambot nyoe. 10 goe tameuseulaweuet, 100 goe geubalah. Sigoe tameuseulaweuet, 10 goe geubalah. 10 goe tameuseulaweuet, 100 goe geubalah lé Allah. Maka supaya ngat geuturi lé Nabi singoh di uroe akhirat, singoh di padang mahsyar, beuleu-leu tameuseulaweuet. Hanjeuet lôn seulaweuet laén, ya Teungku, seulaweuet biasa mantong. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan mantong ka jeuet. Siuroe 10 goe paleng kureueng takheun. Ka na 100 goe, singoh di uroe akhirat geuturi Nabi. Geutanyoe soe nyang grah, singoh ka na khusos, ka na glah ureuëng syiek. Glah nyan ka lheueh geuseudiakan lé Rasulullah geujok keu umat. Geuleng ie nyan tajép seulamanya grah, seulamanya hana grah, seulamanya hana deuk. Barô tajak bak tutoe siratal mustaqim. Meunyoe geutanyoe ahli syeuruga tamong dalam syeuruga, meunyoe kon ka kheueh rhot dalam neuraka jahannam. Hadirin nyang dimuliakan Allah, bacut teuk ureuëng syiek lôn, lôn sambong bahan nyoe ureuëng syiek lôn, tanyoe bék tuwoe-tuwoe meuseulaweuet, tanyoe butuh keu Rasul, peureulée keu Nabi, butuh that keu Nabi, mulai donya sampai singoh di uroe akhirat. Maka oleh karenanya tanyoe beusaleh. Teuingat lôn dalam ayat, "Man amila shaliha." Sibeurangkasoe nyang tem peubuet amal nyang gét-gét. Sibeurangkasoe nyang tem peubuet amal nyang saleh. Makna amal saleh, amal nyang gét. Amal nyang gét na limong boh nyang wajéb geutanyoe peubuet. Nyang peurtama kalimah syahadat. Ka iwoe lom bak tauhid. Dalam tauhid, dalam kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, syahadat Rasul, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, terkandung sifat 20. Dalam tauhid ni kalon. Sabe-sabe meumasalah ngon tanyoe. Ha? La ilaha illallah, lam la ilaha illallah meukandong sifat 20. Maka jih bak rukun Islam. Rukun Islam na limong. Nyang peurtama, mengucap dua kalimah syahadat. Nyoe beumuphom tauhid, Teungku. Nyoe hana muphom, masalah laén. Nyang keudua, ban ka lheueh jeuet tauhid. Ban ka jeuet tauhid ureuëng syiek lôn, ka muphom kalimat syahadat, barô Allah peuwajéb seumbahyang. Aqimus shalah wa atuz zakah. Geuyue seumayang, lheueh seumayang, geuyue boh jakeuet apabila mampu tanyoe. Nyang hana mampu, hana peue. Hai mana jih nyoe ka trok nasab, ka trok nisab. Kemudian geuyue puasa di bulan suci Ramadan. Nyang keusiot, naik haji ke Baitullah apabila mampu. Meunyoe hana mampu, hana mampu. Nyoe limong boh nyoe ureuëng syiek lôn, amal saleh nyang wajéb geutanyoe peubuet oleh geutanyoe seulama udeb. Kemudian na amal saleh nyang sunat, sebagai contoh membaca Al-Quran. Na amal saleh nyang sunat, lagée contoh berzikir, tameuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah, beuroh-roh. Kemudian na amal sunat nyang laén, salat tahajud. Na amal sunat nyang laén, sembahyang duha. Meunyoe peureulée beumudah raseuki, sembahyang duha. Bék sembahyang duha mantong hana mita raseuki, kon meunan. Sembahyang duha, sembahyang duha, mita raseuki, mita raseuki. Mudah dalam pencarian. Na peuluang ketika tamita raseuki. Duha beuna. Salat sunat mutlak nyan banmandum sunat. Salat isyraq banmandum sunat. Lam saboh riwayat lôn baca lam saboh kitab, di barangkasoe nyang tem sembahyang sunat isyraq, ureuëng nyan meurumpok pahala lagée pahala geuék haji. Adék ka lheueh ék haji? Na deungoe? Na deungoe, na deungoe. Abang kiban na deungoe? Na deungoe? Hana. Ka lheueh ék haji? Ka lheueh ék haji gohlom? Na peureulée pahala haji? Eunteuk watée suboh adék, lheueh seumayang suboh. Ha? Sembahyang sunat isyraq dua rakaat. Dua rakaat. Nyan meunyoe geutanyoe sembahyang sidroe, meurumpok pahala haji keudroe. Meunyoe peureulée keuluwarga teuh, "Mak, na peureulée éh haji uroe nyoe." Peue ka bangai kah? Panyang ka daftar haji, keunoe neujak sajan lôn ngon meurumpok. "Ayah, na peureulée éh haji uroe nyoe?" "Peureulée." "Jak seumayang ngon lôn jinoe." Seumbahyang sunat isyraq. Nyan meurumpok pahala haji. Apabila kaya teuh, wajéb lom ék haji. Ipat ka meurumpok pahala, nyoe taék haji meurumpok lom pahala. Dua kali lipat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Sambong lom, keumbali lom bak sot. "Man amila shaliha," sibeurangkasoe nyang ka lheueh peubuet amal saleh, baik atra wajéb maupun atra sunat, "wa huwa mu'minun." Ureuëng nyan mantong beriman kepada Allah. Sabe-sabe meukait ngon iman. Nyan neukalon. Sabe-sabe meukait ngon iman. Maka jih geupeugah, udeb beudalam iman, maté beudalam iman. Sabe-sabe lam iman tanyoe. Na? "Wa huwa mu'minun." Ureuëng nyang meuamal saleh beumantong rôh dalam iman. Tanyong teuk, iman nyang pakriban? Nyoe ureuëng syiek lôn, nyoe tapeurunoe ureuëng syiek lôn. Iman na peuet boh nyang peureulée taikot supaya ngak geuakui iman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyoe keucot meunyoe deungoe beugöt nyoe ka abéh lheueh nyoe. Nyang peurtama, iman nyang lagée geumeuiman oleh Imam Al-Asy'ari. Adék inong, ho adék inong ka. Imam Asy'ari. Nyan imam fikah soe? Imam Hanafi, imam fikah, imam tauhid, imam, ha, ka dua. Kemudian yang kedua, imam tauhid, Imam Sanusi. Imam fikah soe yang kedua? Imam Maliki. Kon jih kiki mandum ingat julée. Nyang keulhée imam tauhid, Imam Maturidi. Imam fikah soe? Imam Syafi'i, kiban? Imam Hambali. Meunoe Hambali kali? Hambali. Nyang keuseuet imam tauhid, Imam Ibnu Arabi, dan nyang keuseuet imam fikah, Imam Syafi'i. Peuet droe imam tauhid, peuet droe imam, nyoe tameuiman ureuëng syiek lôn, beulagée iman imam ureuëng nyoe. Beulagée iman ureuëng nyoe ureuëng syiek lôn. Meunyoe kon, kon ureuëng syiek lôn. Meunyoe kon iman lagée iman peuet droe ureuëng nyoe, dum ék taibadat han geuteurimong lé Allah, geutulak ibadat. Sibeurangkasoe ureuëng syiek lôn, ureuëng nyan saleh, ureuëng nyan taat, ureuëng nyan iman beutôi lagée jalur Ahlussunnah wal Jamaah, ureuëng nyan peuet boh golongan geubri raseuki dalam donya. Nyang peurtama, ureuëng-ureuëng saleh hana suwah mita raseuki, na keudroe. Neupatéh peue han mi? Lagée ulama tanyoe, adék. Ulama-ulama tanyoe tugaih gobnyan cuma beuet seumeubeuet. Beuet seumeubeuet. Tapi rumoh raya-raya gobnyan. Ha? Ci takalon jinoe abu-abu tanyoe nyang hana geumita péng, nyang tugaih beuet seumeubeuet. Nyoe di Aceh Timu ureuëng syiek lôn seucara lahé takalon. Mulai idéh phon Abu Paya Pasi. Rumoh lagée istana. Nyan meunyoe rot materi. Moto Lexus geuh. Nyan meunyoe rot ekonomi, rot materi. Pakon meunan? Taat gobnyan. Saleh gobnyan. Geubri raseuki lé Allah. I gata seumeubeuet mantong. I gata seumeubeuet mantong. Hana suwah mita péng. Troh lagée janji Allah. Janji rot donya ilée lôn peugah. Nyang keudua, takalon teuk abu-abu keudeh daerah jih, daerah barat. Samalanga, Sigli, Ulée Glé, Abu Kuta, Abu Mudi. Mewah-mewah. Nyan pakon? Karena taat ureuëng nyan. Nyang keudua, rezeki tanyoe. Na cit rezeki lagée teungku-teungku. Kadang gobnyan rot materi galom geubi lé Allah. Nyan bék brok zan keu Allah, bék brok sangka tanyoe keu Allah. Kadang teungku-teungku nyang galom na rezeki rot materi, tapi na geubi rezeki rot lapang dada gobnyan. Bahagia gobnyan, seunang até gobnyan. Ngon gara-gara geuseumeubeuet aneuëk tanyoe seunang gobnyan. Geupeugét balée lagée nyoe seunang gobnyan. Teuntram jiwa gobnyan. Ngon geuseumeubeuet teuntram jiwa gobnyan. Nyoe ka meurumpok keumeunangan bak gobnyan. Na cit teungku-teungku nyang lagée nyan. Nyang keulhée ureuëng syiek lôn golongan nyang keulhée, ureuëng hana ibadat tapi kaya. Ureuëng hana taat tapi kaya ureuëng syiek lôn. Na, na. Cukôp jai ureuëng kaya nyang hana seumayang ureuëng syiek lôn. Cukôp jai ureuëng kaya nyang hana ibadat keu Tuhan. Nyoe cukôp jai. Nyoe hati-hati. Salah saboh hukuman, salah saboh siksa ureuëng nyang hana seumayang, nyoe lôn peugah ureuëng syiek lôn saboh mantong. Keutika keuneuk meuninggai ureuëng nyan sangat lipéh seulamat iman. Sigoe teuk lôn ulang mi, ureuëng nyang hana seumbahyang, nyoe keutika singoh keuneuk meuninggai geuh, lipéh that-that. Ha? Lipéh that gobnyan untuk ék geupeuseulamat iman gobnyan. Beuyo teungku. Ha? Ka maté ureuëng nyan, beudôh tanyoe syahra, tahôi teungku tanyoe meudoá. Seudangkan i gobnyan, maté gobnyan hana seulamat. Tahôi teungku tanyoe meudoá. Meukuboh-kuboh i babah teungku, i idong iteubiet, doá han trok. Han trok doá teungku. Maka jih ureuëng nyang hana seumbahyang nyoe, nyoe beutayue beugeutem seumayang ureuëng syiek lôn. Taélah daya beugeutem. Meunyoe umu 40 leubeh, hana toe lom ngon musala, hana cara lé ureuëng syiek lôn. Keutika udeb han geubi kheun kaphé keu gobnyan. Tapi neuingat, beurmasalah ureuëng nyang hana seumayang, umu ka 40 leubeh hana sadar, han geutem seumbahyang, nyoe hati-hati bagi ureuëng nyan. Han ék geupeuseulamat. Iman nyoe hék that. Peuseulamat iman hék that, kon mudah. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian golongan nyang keupeuet, ureuëng gasien. Óh lheueh nyan meutamah lom ngon hana geuibadat. Nyoe paleng bahaya ureuëng syiek lôn. Di rumoh tireh, seumbahyang han geutem. Nyoe meunyoe kheun ulama tasawuf, nyoe ureuëng nyan ibarat Cina gasien. Donya hana meurumpok pajoh, i donya hana meurumpok nikmati keunikmatan donya, di akhirat leubeh-leubeh lom hana meurumpok. Maka geutanyoe nyang mantong gasien-gasien nyang hana ibadat, tawoe bak sot, tapeugleh droe teuh, tapeusuci tuboh droe teuh, beugleh tanyoe daripada desya, sebagaimana tanyoe galom meudesya tanyoe, óh watée nyan geupeulahé tanyoe, uroe masa geupeulahé tanyoe oleh keudua orang tua geutanyoe. Tausahakan keumbali lom bak bayi ureuëng syiek lôn. Dan ureuëng syiek lôn bacut lôn peugah, penentuan baiknya seseorang ataupun tidak baiknya seseorang, takalon bak umu 40 thon. Umu 40 thon gobnyan deuh ju nyang gét, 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 insya Allah seulamat tanyoe. Umu 40 thon leubeh deuh atra hana gét, Deuh laju hana gét, hana gét, hana gét, hana gét, hana gét, sampai maté hana gét. Insya Allah han seulamat tanyoe. Makanya peureulée beuseulamat tanyoe ureuëng syiek lôn, beutoe ngon balée, beutoe ngon teungku, dan beutoe ngon ulama, bék tapeubeungéh-beungéh droe teuh ngon ulama. Bék takheun meurangkapeue keu ulama. Bék tapeugah macam-macam keu pimpinan balée dan sebagainya. Hadirin yang dimuliakan Allah, ureuëng syiek lôn bacut teuk, nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Ukeue neupatéh han neupatéh. Keu depan tapatéh han tapatéh. Insya Allah tateumé kalon. Insya Allah lôn teumé kalon dan ureuëng droeneuh pih mungken neuteumé kalon. Ukeue kadang tanyoe raya that fitnah dalam agama. Maka persiapkan diri ureuëng syiek lôn, persiap droe di maséng-maséng, dan persiapkan aneuëk-aneuëk tanyoe banbandum beurôh dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, na keumantong ureuëng syiek lôn, jeuem ka poh 11, leubeh kureueng geutanyoe ka tadong di ateueh nyoe sekitar 1 jam leubeh. Mudah-mudahan nyoe keu depan tapeugét lom acara nyang lagée nyoe rupa, beurayeuk lom dan geutanyoe lam gampông beukompak dalam membangun agama. Beukompak mandum, mulai muda sampai tuha, beulagée nyoe kompak, beubagah, beurayeuk lom kompak tanyoe, beubrat ju kompak. Nyoe insya Allah agama geutanyoe akan seulamat donya dan akhirat. Dan geutanyoe pun akan seulamat donya dan akhirat. Noe keumantong ureuëng syiek lôn, pat na meurumpok bak jalan neutegur, lôn toe nyang pat di Sawang, meunyoe na lôn lewat, neuhôi lôn. Pakon neuhôi lôn? Karena ureuëng droeneuh neuturi lôn, lôn hana lôn turi ureuëng droeneuh. Karena lôn sidroe lôn sagai. Ureuëng droeneuh ramé bak jalan neuhôi. Teungku neupiôh lah, dijak kupi droeneuh. Piôh. Jadi, noe keumantong, pat na salah bak lôn peugah, ataupun gasa, nyoe lôn lakée meuáh, peue ka neupeumeuáh ureuëng syiek. Ya, lôn kalon ka abéh deungoe-deungoe, ka abéh layai-layai kadang. Nyoe, noe keumantong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, doa. Oh ya, doa. Beutaleueng jaroe boleh. Beutaleueng jaroe bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم تقبل منا صلاتنا وركوعنا وسجودنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.